Malawi Today. Almost 4 million ndamenezwa kukhudzidwa ndi njala nde kubwera kwa chimangachi iwo amanena kuti kwa iwo ndi maloto kwa nthawi zambiri akuti zimangoyankhulidwa chimanga chibwera koma pakuti wachiwiri kwa dziko lino wasikati ndi chimanga anthu chimanga kuchiona moti pano alandira ku nyumba akadya ndimayankhulatu ndi azimayi ena achikulire amandiwuza kuti mwanawe ifetu ku nyumba kwathu kudalikiretu izini choti zije usiku la lero moti kubwera kwa thandizo limeneli kwa ife ndi zikomo kwa mtsogoleri wa dziko lino pamati atangolowa pa mpando wa utsogoleri wa dziko atanayankhulatu tinamva kuti ayi ndionetsetsa kuti Malawi aliyense asafe ndi njala ndakuti akamayankhula monena ngati wina sizichitika koma adabo kuti zinthu zikuchitika so mwachangu kwambiri nde pamenetu atisalandira chimanga chimenechi athaso kulandira ndalama pali ndithu chikonzero chimenechi kuti ngati siulandira chimanga ulandira ndalama atu yokwana 60 kapena 90,000 thereabout izikhala ikulandiridwa ndithu ndi anthu amenewa koma ndikuyankhulana ndiwe nasiya inkosi yamakhosi mbero sai ichikuyankhula imanena kuti chonde amalawi amene tapindula ndi ndondomeko imeneyi tisagulitse chimanga chimenechi patu koma limakhala kuti lalowesa ndalama kuti chimanga chimenechi chipezeke komanso zonsezi ziyende nde inu mazenda mumabwera nkupadzafuna kudyera masuku anthu osauka amene mwina ndovutikirapo nde amanena kuti mwina bomba litalowerera kuti apolisi agwire ntchito awamange mazenda amenewa chifukwa amanena kuti ngakhale mu tsiku la lero mmene angofoti boma lili kugawa chimanga akuti galimoto zina apa ndamvetsedwa ndithundi za mazenda zakozeka kuti zigule chimanga pano akatero dadama kachigulitsa chimanga chomwe chicha chaulere chicha pamtengo odula kwa anthu omwewo ndamanena kuti chonde apolisi komanso nthambi zina akhale tcheru kuti chimanga chimenechi chikhaledi ndi vuto limene mtsogoleri dziko lino komanso boma lake laliona la njala imenetu tikuti malingana ndi EVAC report anthu 4 million oposa 4 million ndamenetu akumana ndi njala mdzikomo. Ndiye mene wafotokozera kuti ntchito iyi akuyikhazikitsa ndipo ikhale ndithu ikuchitika maboma osiyanasiyana anthu kulandira chakudyachi koma ntchito iyi ikukhazikitsidwa kumpoto anthu chinthu chimenechi achilandira motani moti mmene ndimayenda pa zibaboma anthu ambiri amachita kudziwiratu kuti mmene taoneratu lankhani abwereratu nkhani yake yachimanga anthu ambiri anali osangalala chifukwa amanena kuti mtsogoleri dziko lino atangotolowa bomazi ananena kuti ayi inetu palidase ndi njala mdziko muno nde anthu ambiri ndosangalala kuti zikamayankhula zija pano zikuchitika ndipo njala izi ikuonetsa kuti ilipo chifukwa chisangalalo chake ndichosadzasaya chifukwa azimayi timaona wachiwiri kwa mtsogoleri dziko lino atangofika pamalopo kunalito chimwemwe kusangalala kuti zoonadi lero tikadya ku nyumba chifukwa ena amanena kuti ukhaliratu kumapemphetsa kuti kuja lero nde ndithu mwambo umenewu ngopamwamba kwambiri pozitikira kuti iwe ndine ngakhale aliyense amene akutizera kapena kutionera pakafuni pano amadziwa kufunikira kwa chakudya kuti tikhale moyo ndi simaka amalawi ambiri timagomera malinga ndi ripoti limene boma latulutsa posachedwa pa la EVAC anthu 4 million ali pa chiopsezo cha njala kutsatira mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo monga ng'amba amene dziko lino likumana nawo. Ripoti ili lasonyezanso kuti dziko lino likufunika chimanga chochuluka matani 800,000 padakali pano boma likugula matani 200,000 kuchokera mdziko la Zambia. Posachedwa pa boma lalengeza kuti maboma onse 28 kuphatikizapo mizinda inayi malo angozi aliko kamba kakuti kuli vuto la chakudyali. Alimi mdziko muno awalangiza kuti azichita ulimi wamthirira ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti akupeza chakudya chokwanira komanso ndalama zothandizira manja awo. Mkulu woyang'anira ulimi wamthirira kumpoto kwa boma la Mzimba a Aaron Mshisha anena izi pa chionetsero cha ulimi wamthirira ku Bwengu mboma la Mzimba. Chikondi Pompi walemba ripoti limene akuwerenga ndi Jackson Sijali.
ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti anthu akukhala ndi chakudya chokwanira, ndalama zothandizira manja awo komanso matupi athanzi. Bungwe la Evangelical Lutheran Development Service mogwirizana ndi unduna wa zamalimidwe wayambitsa ntchito ya ulimi wa mtirira kwa tiyeja la vikuwa kumpoto kwa boma la Mzimba. Ntchitoyi yomwe ndi ya zaka zitatu ikuthandizidwa ndi bungwe la ku Germany lotchedwa Bread for the World. Poyankhula pa chionesero cha ulimi wa mtirira mderali, mkulu woyang'anira za ulimi wa mtirira mbomali Alon Msisya wati ntchitoyi ithandiza dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake a Malai 2063 ofuna kukhala ndi chakudya chokwanira komanso kukhala otukuka pa chuma. Feo ngati boma ndifokhutira kwambiri chifukwa alimi onda anthu kugwira ntchito mogwirizana. Komanso tikayang'ana zimene timawaphunzitsa ngati ma technology za irrigation anachilandira ndithu muda kuchimvesesa. Ndi tikayang'ana nkhani ya water management akugwiritsa ntchito madzi bwinobwino, akutha kutsegula ngalande ndi kumathira bwinobwino. Chimene chikupasa chilimbikitso ndithu kuti alimi akupindula kuliko zimene ako. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Evangelical Lutheran Development Service ELDS Gazeti Piri wati ntchitoyi ikuyembekezeka kuthandiza manja osachepera 1500 kumpoto kwa boma la Mzimba. Zotsamwitsa zimene zikubwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo zinaonetsa kunena kuti kakulolero kakuno kakhala kochepa. Mwachitsanzo chaka chatha tinakumana ndi ng'amba imene anthu akuno sana kulole. So mwanjira imene kunali maplani amene anthu anaganiza zoti ayambe ulimotiri. So pamene anapanga maplani ndi aboma tinaona so kuti ife Evangelical tilowererepo powapatsa zipangizo zogwiritsa ntchito ya mphamvu ya dzuwa. Inkosi Jaravikuwa Mnthali yati ntchitoyi ikuthandiza anthu amdera lake kuti adzikhala ndi chakudya chokwanira komanso kutukuka pa chuma. Mvula ikabwera yochepa ndi kuti tizionanso kuti ndimene mwaoneranso kumusi kuti mazi ndochepa kwambiri. So ndi mavuto amene koma amene alimira anthu tikamapitiriza chonchi ndi kuti zikhala bwino. Komanso tipange tionesese kuti mazi akupezeka mumtsinje. Mmodzi mwa opindula kudzera ku ntchitoyi Eliza Zigambo wati kwakwanitsa kuthesa mavuto a njala omwe amakumana nawo. Chioneserochi chachitika pamutu woti kulimbikitsa ulimi wa mthirira ndi njira imodzi yokhala ndi matupi athanzi komanso chuma chokwanira. Zipata zikuluzikulu zolowera ndi kutukira mdziko muno zilibe zipangizo zoyenera zothandizira kuti anthu ogwira ntchito kumeneko adzigwira ntchito zawo mwachangu. Kafukufuku yemwe bungwe la SADC lidachititsa mdziko muno akuonetsa kuti izi zabwezeretsa mbuyo ntchito za malonda mdera la maiko a SADC. Zambiri mulipoti ili. Kafukufuku yemwe adachitika mchaka cha 2023 waonetsa kuti kusowa kwa makina owunikira katundu, agalu onunkhiza mankhwala kapena zida za nkhondo komanso nkhani za network ndi ena mwa mavuto omwe akusokoneza ntchito zoona katundu olowa komanso kutuluka mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la SADC Alcides Monteiro atsindika kufunika kukonza mavuto wakuti ntchito za malonda zipite patsogolo. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MRA Cornelius Kakwesa ati kuchedwa kumwe kumakhalapo mzipata za dziko lino kumachitikanso kamba kuti ena sabweretsa zikalata zoyenera komanso kuti ena amanyamula katundu yemwe sanamfotokoze bwino koyang'anira ntchito zolowa ndi kutuluka mdziko muno. Choyambirira chimene chimachedwetsa kwambiri ndi madriver amene amatenga matola. Akatenga matola aja akapatsa ndalama safuna kuchotsapo pa ndalama paja kuti alipirenso. Ndi amafuna ayambe kuzungulira uku kupanga officer shopping as a result zinthu zikuchedwa. Nthawi inanso ma transporters amaonjezeranso pomwe chifukwa amapezeka zoti driver wafika ali pa border allowance sanampatse, mafuta sanampatse. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu munthu unoona ntchito za makampani malonda komanso ntchito zokopa alendo a Catherine Chilima ati ayesetsa kuti mavutowa akonzedwe. Zimenezi ndi vuto lalikuludi zimene tikuyenera ndithu kuti tithane nalo, komano ngati ife aboma tikuyesetsa kuti tiyike pambali ndalama zogulira zipangizo zimenezi komanso kupanga train agalu oti azionanso katundu yokuti kodi uyu ndioleredwadi kubwera muno Malawi kuti sangapereke chiopsezo kwa Malawi. Zipata zikuluzikulu za dziko lino za Mwanza, Mchinji komanso Songwe zilibe makina owunika katundu omwe pa chizungu amati scanner
komanso zipata zina zilibe agalu onunkhiza mankhwala ozunguza bongo kapena zida za nkhondo. Izi ndi zina mwa zifukwa zomwe zimachedwetsa ntchito yonika katundu olowa kapena kutuluka mdziko muno. Trust Office, MBC, Lilongwe. Anthu mdziko muno awalangiza kuti apewe mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale mzipata zolowera ndi kutukira mdziko muno ponena kuti ndi mchitidwe obwezeretsa mbuyo ntchito za chitukuko cha dziko. Polankhula m'boma la Mangochi pa maphunziro owunika momwe angathetsere mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale mzipatazi, modzi mwa akuluakulu ku Department of Disaster Management Affairs DODMA Steve Yohani anatsindika kufunika kupewa ziphuphu ndi katangale. Panatuka di maishu zosiyanasiyana yokhudzana ndi mmene amapangidwa hando anthu akamapanga malonda yawo otuka kunja. Mwa ichi ife tinatsimikizira komanso kuwaphunzitsa ndi kuwaunikira kunena kuti ishu imene inatukapo yenene ya ngati za harassments akamakhala kuti anthu aja akupangidwa search. Amapangidwa search monga ngati azimayi amadandaulo kuti amapangidwa search ndi azibambo. Ndiye timanena kuti it's high time now kunena kuti pakali pano ife ngati apolisi timayenera kunena kuti each and every post pamene pali wa polisi akamagwira ntchito pakhalenso mzimayi, chifukwa pamakhala ntchito inake yonena kuti ifunika mzimayi. Ndipo timawuza azimayi kunena kuti akamakhala kuti akusechedwa maboda athu mwachitsanzo ndi apolisi kuti akufuna kusecha zimene akufuna kusecha, aonetsetse kuti mamuna akusechedwa ndi mamuna anzake komanso mkazi akusechedwa ndi mkazi anzake, chifukwa pa malamulo sizololedwa kunena kuti munthu amene ndi wamkazi asechedwe ndi mamuna. Maliza kuno kumangochi tatsimikizirana ndipo tauzidwa ndipo tili okhutira ndi mayankho ena amene atipatsa ngati ku nkhani ya polisi azathu a MRA komanso ICB ndi azathu akujenda kunena kuti aonetsetsa ngati wonso a immigration kapena kuti amene amaona anthu otuluka ndi kulowa mdziko kunena kuti aonetsetsa kuti akamadutsa azimayi pa boda asechedwe ndi mzimayi nzawo, mzibambo asechedwe ndi mzibambo nzawo. Ncholinga chonena kuti maufulu a anthu opanga malonda akhale kuti akutsatidwa komanso milandu ine imene ikuchitika pa boda ndi madera ena amene timadutsamo mmene muli ma road block mukhale kuti anthu akukhala ndi ufulu komanso ali ndi kuthekera komapereka nkhawa zawo. Ndiye msonkhano umene tamaliza lero oyang'ana ziphuphu kapena kuti zinyengo zimene zimachitika pa nkhani ya malonda zimene zatilimbitsa mtima kunena kuti ntchito imene igwirika bwino komanso mayankho tizilandira potengana ndi zimene anthu aziona komanso ndi nkhawa zimene apereka. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC masanano muli ndi ine Romeo Umali. Tiye tionenso popitira ndi nkhanizi mzinda wa Blantyre tsopano uli ndi mfumu yatsopano a Isaac Jomo Osman ndipo a Gerald Lipikwe ndi achiwiri awo. Olemba nkhani wathu Charles Chindongo anali nawo pa chisankho cha mfumu wa mzinda wa Blantyre ndipo ali mu studio muno kuti atifotokozere zambiri. Charles, ndakulandira. Ziwongwambiri. Kodi zinali motani chakumawako kumeneko? Mwina tiyambe ndifotokoza onena kuti mwina kati mwa sabata itakhati kuona makonsolo ndi mizinda yosiyanasiyana ikusankha atsogoleri ajamati mwina apa mpando komanso mwina mafumu amene pamene pali mizinda ngati ku Blantyre kuno ndi kuti timayigwiritsa ntchito mfumu chimodzimodzi mzinda wa Lilongwe, Nzuzu komanso Zomba. Tikakamba za lero I think ndikhumbira lero zisankho zinali malo awiri ku Zomba ndi kuno kome ndi sindika kwambiri kuno kumawa kuchomwe chinachitika chinali chonena kuti mu mzinda wa Blantyre muli makhansala 30. Makhansala amene wamenera alumbire kai kumayambiriro akalumbira amene asankhe ngati amene amakhala ngati mfumu ndi wachiwiri wake. Ndi dongosolo la lero ndaona kuti zochitika za council ziyambireso kuyenda chisankho chitatha mwezi wa September kucha kunalibe meya ndi wachiwiri wake, koma meya ndi wachiwiri amachokera ku makhansala kumwe kucha. Makhansala amakhala ku 30 ndipo makhansala 30 pacha amasankhanapo awiri, koma anthu amene akufuna kuima I think the floor imakhala open amasigula kuti akhoza anthu amene akufuna ayimire. Mene timafika mamawa lero pa umeya pamapikisana anthu atatu: mfumu yakale ya mzindawo amene ndi Joseph Magwinja, Eric Mufolo amene ndi kansala wa Mapanga Nzedi, komanso Jomo Osman amene anali wachiwiri, komanso amene adera limene la Bangwe kuntopo ku Bangwe that side. So zitambika zonse anthu anamba kuvota
chakumawaku mwina malire cha maleveni anthu anavuta kuti kwina komo anzathu ameki alongosole madongosolo achisankho mene amayendera anthu atavuta makhansala 30 kuphatikiza kwa Ausmani Ausmani ndamene atsogola apeza mavuta amene wa 15 mwa 30 amene wande akubangwe ntopa wodi achiwiri awo ndi amufulu kukhanga kuti ameya amene anali mzinda tisanachite chisankho amene wanda Joseph Magwinja sizinatiyendera apeza mavuti foloka koma chopasa chidwi inali mpikisano munali kukuma anthu amene amafuna kukhala wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Blantyre pamene papana anthu 6 anthu 5 ndi kuti anthu 5 ndi anthu 5 achipandi chimodzi tikunena za anthu a DPP koma no mmodzi oyima paikha ndi kunokhanga kuti kumene koko mavuto yake amabwera be mosisitika kwambiri kozi anthu 6 ndi ambiri for position imodzi so amene kumene kwachita bwino ndi Gerald Lipikwe amene apange mfumu timu ndi amene wa Jomo Osman amene akhale mfumu ndi wachiwiri wa mfumu wa mzinda wa Blantyre. Ndofuna ndimve mmene anthu anachilandirira kuti tsopano Isaac Jomo Osman ndi mfumu ya mzinda wa Blantyre. Chochitisa chidu kwambiri chomwe chinachitika mama wa nthawi timapita ngati MBC tinakapeza panja pa ku civic pocho sanalowe nkati anthu oneka kuti owatsatira amene wa Osman anali ochuluka kwambiri so ngakhale anali akuwerengera koma chifukwa anthu andikhulupirira naye ndi ma monitors anthu amene amatsatira kuti chisankho chikuyenda bwanji I think anatsina khutu kuti khangati nkatimu ino ndi amene mwatani mwachita bwino kunali zisangalalo kwambiri zinali zisangalalo pakana pa nthawi yomwe ife MBC tikuchoka kumabwera kuthamangira ku studio kuno kuti mina zaziyonse mtundu amala kuti chachitika ndi chani kuli anthu ochuluka kwambiri amene anabwera osatira amene wa Jomo Osman kuli chimwemwe ndithu osatira ali Lipikwe sininganene kuti ndinali sure kuti ndaona kuti ndi ati koma 70% ya anthu amene ali kuma office amene kuma civic offices mu office Blantyre City Council ambiriwa ndosatira Jomo Osman ndi kuyambira mamawa anthu awo ndithu anabwera manambala akulu maunyinji kuzapereka mwina itamati moral supported kuti zikaenda bwino akhanga bitikhala anthu osangalala kwambiri ndezaenda mene zaenda nenena kuti tili ndi mfumu ya mzinda wa Blantyre watsopano yatsopano tikunena za Jomo Osman. Tathokoza kwambiri Charles. Zikomwambiri. Jomo Osman amene watu afunire mafuno abwino pamene akuyamba kugwira ntchito yawo. Popitani nkhanizi bungwe la World Vision na Malawi lakhazikitsa ntchito imene mwazina ithandize kukweza umoyo wa ana mdera la mfumu kunthembwe mboma la Blantyre imene akuyitcha chilengedwe chibwerere area program. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi mmodzi mwa akuluakulu a bungweli a Charles Chimombo anati ntchitoyi ndi ya zaka zoposa 10 ndipo ayigwira m'magawo ndipo gawo yoyamba likhala la zaka zisanu. Iwo ati bungweli lili ndi chiyembekezo kuti pomatha zaka zoposa 10 umoyo wa ana amderalo udzasintha pamene ena ochuluka akule ndi thanzi komanso kupita patsogolo ndi maphunziro awo kusiyana ndi pano. Deralo ligwiranso ntchito yobwezeretsa chilengedwe. Mawu awo mfumu kunthembwe komanso wapampando wa khonsolo ya Blantyre Alenzo Kalonga anati ndokondwa ndi kukhazikitsidwa kwa ntchitoyi. Ntchito imene iyo yomwe yabwera ndi World Vision kunoko itithandiza kwambiri chifukwa chokuti kunoko tili ndi ana ambiri monga munachiona chitsanzo chija kunena kuti standard 1 tili ndi ana 300 chakuti koma tikafika standard 8 tili ndi ana 20 chakuti which means ana aja amabwerera mbuyo koma ndi mmene mwabweretsera program iyi ipangisa kuti ana aja aziyenda chimodzimodzi kukafika standard 8 chifukwa chokuti makolo ndi mafumu ndi anthu onse amene ndi maudindo othandizana nanu kugwira ntchito imene ya World Vision kunoko aphunzira zambiri apapa komanso akhala akuthandiza nawo kuti chitukuko chimene chichi chimene mwabweretsa inuyo kunokochi chipite chitsogolo. Kuto ndi ambiri nkhani yakuti mmene mayankhula paja kunena kuti kunokwana ambiri akhala kumana ndi mavuto osiya sukulu mwachangu anene muna kunyenchera kumene ifeyisa mazimene macheperapo mina maphunziro athu amathu makhaotsika mwene ifeya makalasi kuchepa maphunzira mitengo ena nkhale madzi kumakhaovutikira ambiri mina mitsinje choncho zimene mwina nkutheka matenda ambiri amatipeza kuti mabanja ambiri chanja kusowa kwa chinthu chimene. Kusapempha thandizo komanso kuchuluka kwa ntchito ndi zina mwa zinthu zimene zikusokoneza ntchito pakati pa anthu ogwira ntchito mu kampani zosiyanasiyana mdziko muno.
izi azifotokoza pa maphunziro awogwira ntchito ku kampani za mdziko muno mboma la Salima imene maphunziro cholinga chake inali kuphunzitsa momwe angagwirire bwino ntchito zawo. Olemba nkhani wathu Ludovico Nyirenda wadza ndi ripoti ili. Mavuto monga kuchuluka kwa mauthenga, kuchita zinthu zambiri nthawi imodzi, komanso kusafuna kufunsa ena thandizo akupitiriza kuchedwetsa ndondomeko yogwirira limodzi ntchito ndi akuluakulu makampani kapena mabungwe pa dziko lonse lapansi. Poyankhula ndi Christopher Kogoro m'malo mwa Joan Nel wa ku South Africa, maphunzirowa athandize kuthetsa mavuto omwe ogwira ntchitozi amakumana nawo kupeza ntchito mabungwe ndi nthambi zina za boma zosiyanasiyana zomwe zingathandize dziko lonse. Nafuna kuti tiathandize anthuwa kuwapanga kuti akhale ndi upangiri woyenerera mukagwiridwe kawo ka ntchito, kuti apange improve mu zinthu zina ndi zina mmene mukagwiridwe kawo ka ntchito. Iwo anatinso maphunzirowa akulimbikitsa kuti ophunzirawa azikagwira ntchito limodzi ndi atsogoleri awo monga anzawo anjira zomwe zingathandize kugulitsa magwiridwe a ntchito ndi phindu la bungwe. Anthu akatha maphunzirawa akakhala ndi upangiri wonena kuti akasintha magwiridwe awo a ntchito chifukwa zimene aphunzitsa pano akazitenga kuti azikapanga kumene akupitako zizikayendera kwambiri. Mmodzi mwa ophunzira Mayenda Lamya ochokera ku National Bank of Malawi wayamikira Goshen International chifukwa chokonza maphunzirowa ponena kuti ndi opindulitsa kwambiri kwa dziko. Goshen ine ndikuyipanga recommend kwambiri kuti chonda ma PA ma EA muziyesesa kuti ngwamba kuti Goshen akubwera yesetsani kupempha kwa mabwana anu kuti muzapange training kunoko. Maphunzirowa omwe akukonzedwa ndi a Goshen International ochokera ku South Africa adayamba lachitatu ndipo akuyembekezeka kutha lachisanu. Ophunzira akhala ndi mwayi opeza zipangizo zowathandizira pa ntchito zawo. Bungwe la Goshen International lakhala likuchititsa maphunziro ofanana ndi awa ku Malawi kwa zaka zingapo. Ludovico Nyirenda, MBC Salima. Munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM lero laonetsa kugulu mkulu watsopano wa aphunzitsi a Yvonne Avery. Avery amene ndi nzika ya dziko la France analembedwa ntchito mwezi watha kulowa malo mwa a Benjamin Komwenda. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la FAM a Fleetwood Haya anati akuyembekezera zambiri kuchokera kwa nkuluyi zimene zipititse patsogolo masewerowa. Tikakambatu za mpira, injini ya mpira ndi technical directorate kapena tinene ndi office ya TD. Kotero kuti kubwera kwa TD kwa tilimbikisanso kunena kuti zitithandizira kuti nkhani zichati kunena zokhuza kaya grassroots football kapena mmene mpoyamba mpira wana achisozera tukambaso nkhani monga za maphunziro amakochi, tukambaso nkhani monga zokuti titukule mpira wathu zimene zikhala zikuyenda bwino, zikhala zikuyenda chifukwa chonena tsopano lino tili ndi coach Yvonne amene ndithu ali kaswiri kadaulo amene ali ndi mapepala ake oyenerera pa ntchito imeneyi. Ndipo poposheranso mwina mapepala ameneyo ndi amenenso a FIFA kapena JACAF anamupanga recommend anatiuza kuti koma ameneyo ndi TD amene ali ololedwa angakhale kuno chifukwa iye mukaona mu mbiri yake muona tu wagwira mayiko ambiri kuno ku Africa about 29 kwambiri mothandiza a FIFA ngati instructor komanso ngati advisor komanso wagwiraso ngati TD mayiko ena osiyanasiyana tukamba za mayiko ngati kuja ku Madagascar angakhale ku Europe kumene izi zikutipasa chilimbikiso kunena kuti masomphenya athu okuti mpira wathu wa Malawi usinthe akwaniritsidwa. Ndipo kubwera kwake tili ndi chiyembekezo kunena kuti tikhala ndi achisozera ana abwino amene omenya mpira mwawo katswiri. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano koma